Өнөр жай тармагында 217 миллиард 927 миллион сомго продукция өндүрүлүп, 22-нчи жылдын жыйынтыгына салыштырганда физикалык көлөмдүн индекси 121,9% түздү. Же болбосо продукция 34 миллиард сомго көп өндүрүлдү. Отчеттік мезгілді облысының өнір жай өндірушін республиканың жалпы көлімінің қарата продукцияның салыштырмалы салмағы 45% түзді. Жевол болса, бұлтырқы жылға салыштырмалы үліш 2% өсті. Өнір жай өндірушін көлімінің көбейші, текстиль өндірушін, киім жана бұт киім тігінің 39,7%, фармацевтикалық продукцияның 1,6% көп, резина жана пластмасса өндірушінің 2,2% көп, жыгачтан жана кагаздан жасалган буюмдарды өндүрүү 31,5% өскөндүгүнө байланыштуу болду. Өнөр жай өндүрүшүн дээрлик 22% жакын өсүшүнүн негизги себептеринин бири аймакта жыл ичинде жаңы ири жана орто 33 чоң жай ишканалары ишке берилгени болуп жатат.